Perko Classic Cube, see on siis must silenahk. Siin külje peal on veluur. Perkode tald on külge õmmeldud. Nende vooder on siledast nahast ja see kannaosa on mikrofiiber, et see kantsin ei libiseks nii kõvasti. Sisetald on külge liimitud, painduvad väga kenasti. Klassik stiil värvitoonis, selline mõnusalt hõbedane, hõbedaselt sädelev.